Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Akhir Mana dengan Kang Her. Selamat siang. Selamat sukses untuk semua member YFCI. Selamat sukses untuk sahabat angler di seluruh Nusantara. Oke teman-teman, kali ini saya ingin berbagi video pada saat mancing saya di sebuah spot yang menurut saya biasa-biasa saja pada saat mancingnya pada saat itu, dan tidak ada strike pada saat itu, tidak ada penampakan. Saya mengambil gambar di spot Sungai Citanduy. Pada saat itu ada suara gemuruh angin, kemudian ada saya merinding. Ada suara satu suara sebetulnya suaranya. Pada saat itu saya mancing sendiri, padahal sendiri, dan itu bukan suara saya. Nah, oke, langsung saja ke videonya. Silahkan cek. Teman-teman jangan lupa besarkan volumenya supaya terdengar suara aneh tersebut. Terima kasih. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Akhir Mana, kawan-kawan. Hari ini saya seperti biasa mancing lagi. Sekarang jam 8-an. Kita mancing di spot Citanduy. Ini spot yang waktu saya dapat ikan film di sana. Ini spotnya potensial lumayan. Airnya cukup jernih. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman, agar channel saya lebih berkembang. Ini spotnya di Tasik Utara, Sungai Citanduy, bro. Oke, kita langsung saja menuju spot. Oke, mancing asyik, mantap. Buat sini, bro. Ini cukup curam jalannya. Salam-salam buat member YFCI semua, sahabat yang ada di seluruh Nusantara. Semoga sukses semua ya. Doakan supaya ada strike hari ini. Ini barangnya di sini. Oke bro, lanjut.